Udah Jong. Entar bensinnya Gus. Bensinnya habis bolo. Entar, Gus. Kurang tapi direng nih. Ini kan video lah, Kak. Nyonya. Kan mang. Nyonya kok kena ya? Penebangan pohon apa bola iki? Nah, pohon mangga. Oke, ini dekat rumah soalnya ini berbahaya jadi dipotong saja. Berarti meh 2 liter ya? Mario wingke loh, enggak balik oke. Ngoyone kan perkara kuwi. Mencalon. Oke, kita isi bensin dulu. Seperti ini. Kita naik dulu, guys. Oke, hati-hati bola ya. Oke. Ini. Ait. Dicuk. Apa ngecuk? Cukun sik. Ono. Lah. Mati bola. Kayak posisinya kurang penak. Ada kendala mati bola. Beneran ngulang lo. Oke. Baik, saya sempat cuk. Saya bola sebentar. Wes saklare mati. Saklare mati, Cong. Saklare mati bola lupa. Ada perkabel hati dari ini setelan
hati-hati bolong. Awas. Oke, jatuh bolong. Kedul. Udah, Gus. Oi. Real bolong. Sini entak, apa yang terjadi bolong? Keras ini bolong. Wih, pataran
sih. Lalan sih. Oke. Kedu kalau. Ah janji Purwanta ta? Oke, kita isi bensin. Nah, sak Tak potongan iki. arepmu kabeh apa? Iya. Aku arek kok kowe ngonten kok. Ngisor ae lho, Oke. Kita habiskan bolong. Ora sate kuak langsung ngat. Lha tak pencet iki wae. Mana? Ini dekat perumahan bolong.
rumah, Bro. Ngulon. Itu apa ya warna Jawa? Wis atas kok. Bensinnya sithik lho, lebon sana. Ya tak idane. Isi sampai. Kae lho, sisaan kabeh ae. Tak pernah. Ini tak. Ini ini. Wong saiki laran ana. Ganti lho. Ndi ae. Enteng ya. Gue juga ning ae, Mbak. Masih sampai entek. Terus ya kenteng. Ya, terus senari kena tali. Tali toto. Sangkaetan ae, Bos. Iya, khawatir nanti sebenarnya. Kayak yang pasar itu lalu. Ora usah dicuk. Pencet nah, lanjut no. Nah, klik. Entek bensinnya kita iki. Rumah, Bro. Ngulon. Itu apa ya warna Jawa? Wis atas kok. Bensinnya sithik lho, lebon sana. Ya tak idane. Isi sampai. Kae lho, sisaan kabeh ae. Tak pernah. Ini tak. Ini ini. Wong saiki laran ana. Ganti lho. Ndi ae. Enteng ya. Gue juga ning ae, Mbak. Masih sampai
mentek. Ketemu udah kenteng. Ya terus senari kena tali. Tali toto nak. Sengketan ya, Guys. Iya. Awake langsung sebenarnya. Heeh. Kayak yang pasar tuku lalu. Heeh. Ora usah dicuk. Pakune nak nyangkap kok pidet kok. Alah. Di sini masuk aja enggak? Mas entek. Nak miring rono entek no to. Oh, suwi dia. Ana iki gise kudune digole bokal. Aneh Gus ngene Gus tamu gergaji. Irengno yung kok kono tapi kulon. Kurang saya pil bola. Alah, dan akhirnya ngulan ya Gus. Ngulan aman. Bah, yo pakune. Oke. Oke, lha pakune sama nombane. Dan akhirnya piye kata-katane? Kata-katanya mantap, Mas. Mantap Mas. Oke, terima kasih Bolo. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa komen nih Bolo.